Malawi Today. Ineyotu mmene boma layendetsera nkhani ya adzombe yowapatsa chilolezo tisandati ineyo kunena chilungamo as much as zikuoneka ngati tawina ngati dziko koma ndiona ngati taluza kwakukulu. Akuti mwalakwitsa kumpasa Zombe chilolezo choyamba kupanga fetereza mdziko muno. Zimenezi dziko la Malawi, boma la DPP komanso MEPA yalakwitsa povomereza zinthu ngati zimenezi kuti zichitike mdziko muno. Koma nchifukwa chiyani? Kodi nchifukwa chiyani mkulu ameneyo akuyankhula motero? Ndi tiyambe kaita mumva tisanamutsutse. Kenako ife tibwere ndi tiyankhule mmene ifeyo nkhani tikuyionera. Tione kuti pamene pakulakwika kwenikweni ndi pati. Inu mutiuza mu comment section, ifenso tipanga comment pompano. Ineyotu mmene boma layendetsera nkhani ya adzombe yowapatsa chilolezo tisandati ineyo kunena chilungamo as much as zikuoneka ngati tawina ngati dziko koma ndiona ngati taluza kwakukulu. Mabungwe ngati MEPA anakhazikitsidwa ndi cholinga choteteza ma interest a the general public. Anthu sinthawi zonse zimene gulu la anthu limadziwa chenicheni chimene chiyenera kuchitika kapena chimene akufuna. So magulu ngati MEPA aja amayima kutetezera zinthu zimene anthu anena kuti tani koma muchilungamo chake chinthu chonchofunika. Koma chifukwa muna pa nthawi imeneyo anthu akuva ululu ina wake ayiwaliratu zina zilizonse just to focus on removing kapeni kamene koko. The parliament should mind its own business. It should stay away from matters that are beyond the scope of its understanding. Kuona inquiry mmene nakhalira mucha, I think mukusokoneza ndale ndi science. Chifukwa in as much as anthu amene ali kumepa ndi anthu akhoza kukhala motivated ndi ma interest osiyana-siyana, koma the core issues zimene zinapangitsa nkhani ifike potepa have nothing to do achewa, njala, this and that. No, it has basically to do with science. Okay, mwina tikapitiriza kuti iyeyo timusiye ayankhule, tipezeka kuti tayiwala mfundo zina zofunikira. Koma kutengera ndi mmene wayitengera nkhani koyambiriro, akunena kuti issue imene MEPA inali nayo pa nkhani yokhuzana ndi kuti Zombe asasegule kampani yacho yopanga fetereza mdziko muno ndi nkhani yokhuzana ndi science. Koma ine nimaona ngati unena kuti anakatilongosolera bwinobwino mkulu ameneyo kunena kuti kodi science yo ikuti nje akutanthauza nje akamanena kuti issue yagona mene ndi science. Chifukwa ine kapena kuti ife anakatiuza bwinobwino kunena kuti pali zifukwa izi zimene zili ndi kuthekera kuyika mioyo ya Amalawi pa chiopsezo tikawalola Azombe kuti apange fetereza kudowa kumene iwo akufuna kuti azipangira fetereza. Kuti akangoyerekeza kuti ayamba kupanga fetereza kumeneko ndi kuti zakuti zitha kuchitika. Ngakhale MEPAyo imenera ibwerese ma concerns onsewo kupanga list kunena kuti company ili ndi chiopsezo chochita zinthu ngati izi. Ili ndi chiopsezo choononga mioyo ya anthu munjira zotere. Koma kumangoti ayi environment ayi itakwika pa chiopsezo osamachula chiopsezo chenichenicho. Pamenepo ndi pamene pakuoneka ngati kuti anthu anali napo ma concerns pamenepo. Anthu samabaona bwino kuti iya zitha kukhala kuti izi ndizifukwa za ndale. Ndeno kodi funso linanso nkumanena kuti kodi kampani imodzi ya Zombe yopanga fetereza ili ndi kuopsa kwa mtundu wanji kuonena kuti miyoyo ya Malawi itha kukhala pa chiopsezo kampani imene ikayamba kupanga fetereza. Kampani ndi imodzi. Nanga poti dziko lililonse kuti litukuke limafuna industrialization, kukhala ndi ma industries mu dziko. Kodi ma industry tizakhala nawo angati kuti ifeyo titukuke ngati tikuyamba ndi mchitidwe wake umenewu onena kuti tiyambe kaitawunika ma environment. Kodi mayiko ngati China
America ali ndi ma factories angati amene amapanga zinthu zimene zawazungulira anthu kumeneko. Ali ndi ma factories angati. Zimenezo tikuyenera kuziganizira tisanayambe kububwetuka zosiyana-siyana, kupita kugulu nkumakayankhula zinthu zosiyana-siyana. Mapeto ake anthu amakutenga kuti mwina ndiwe wanzeru, kumapena amatha kukuona kuti iwe ndi woduka mutu. Nde tiyeni tipitirize kumvera zimene mkulu amene akukamba, koma timangofuna tikambe kupokaye zimenezo. And mostly impact, because honestly olokumala kunoko chilolezo kuti mwampatsa munthu munthawi yochepa kwambiri. Maiko enawa zimenezo sizingachitike. It will take time. They will, koma, and you see, that even makes it worse. Kunena kuti here as a country, science wise ndifoje begedwa. Ma project ngata amafunika pakhale chindunji komanso chinthu chachikulu in that department. Now, just kuti basi amepa ngona kuti zinthu zizati kulira taopsezedwa. Tingatani kuli bwino munthu yango panga zinthu. Koma ngati anthu a patience iko akanika kutsata ndondomeko. I'm telling you, kumeko kakhala mavuto. I'm so sure, because it's not as simple as it is Pangese. But at the same time, the coming of project Zombe is a good thing, okay? Come it doesn't necessarily mean good issues of fertilizer. Don't be mistaken. One, capacity of machine, or two, production now. It is not taking it into Ujoka Mzikomo. It is importing. Already that is already another mix. In fact, the best that can happen what fertilizer kozongo kala half. Koma not good below that. Otherwise the model is unsustainable. But otherwise my program also I negotiate because this is not the complete solution. It's a step forward, and that's a good thing. Come out at the parliament. Call my independent bodies. The best you can do is be careful how you appoint and okapanga run my bodies. But otherwise, MEPA, you got to go into ECN. Stop bullying it. Stop pigeonholing it. Stop trying to force and to pieza. No, that is below par. And the honest now. Popeza amati kuganiza nkwaolere sitikumutsutsa mkuluyu kuti ayikirepo maganizo ake mmene iyeyo akuonera zinthu, koma nafenso tuli ndi ufulu oyikira maganizo athu pa maganizo akewo. N'chifukwa chake tikunena kuti kodi iyeyo akuona kuti vuto lenileni limene lingakhalepo kampani ya Zombe ikamapanga fertilizer ndi chiyani. Chifukwa ife akatiuza vutolo ndiye tikaliunika ndi pamene tingadziwene kunena kuti apaboma kapena kuti parliament yalakwisa kapena MEPA yalakwisa popereka certificate. Mind you, MEPA sina kakamizidwe ndi wina aliyense kapena kuti sina opsezedwe. Ayi, iyoyo ngati body inali ndi ufulu nayonso yobweresa mafaksi ake pa ground, kubweresa kunena kuti ifetu chimene tikutanthauza ndi ichi, kupatula kungokhala ndi kumangonena kuti zili ndi chiopsezo zimenezo. Apopo ndi kuti zinthu sizili fair. Ndeno chachikulu ndichonena kuti tiyeni tikhale ndipo tione, chifukwa wina aliyense pano sitinganene kuti anamvapo kapena anaonapo factory ya fertilizer mmene magwirira ntchito mmoyo mwake chibadwire. Apo ndi tikhala kuti tikunamizana kwambiri. Koma chachikulu nchonena kuti tidikire tione, ndipo wina aliyense amene ndi ma concerns abwere nawo ndithu tikambirane pa ground. Koma izo ndi zimene tinakubweresera pale kali pano kunena kuti Asamu Kanema akuona mosiyana ndi mmene wina aliyense akuonera nkhani yokhuzana ndi Azombe popanga factory yokonza fertilizer mudziko muno. Iwo akuti sizinasangalase kuti MEPA, boma komanso parliament yapereka chilolezo kwa Azombe. Maganizo anu ndi otani? Tipaseni mu comment section timve kuti inuyo muganiza bwanji. Ino ndi Malawi Lero.
osayiwala kupanga subscribe to the channel.